Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baadiŋ Mandinkoolu aniŋ Kammalu, Ala Pakaaw Info lamoyirilaalu, ka naa ka ɲiŋ kibaaroo fo ali ye ko betembo miŋ to Président Macky Sall ye luwaa miŋ londi ko pour que ka a la mandaa ɲiŋ ɲorondi fo jaari mois de décembre tili 15 ɲiŋ, ali si a loŋ ko bundaa miŋ ye a loŋ ko a maraliŋ na kiitindiroo ɲiŋ na fannaa la. N si a fo bundaa ɲiŋ labaŋo maraliŋ kiitindiroo ɲiŋ na fannaa la. Ali si a loŋ ko a la wo luwaa miŋ ye a loŋ ko a ye a dundi, ali si a loŋ ko i ye a bayi le, i ko a te ke noo la bii, a te ke noo la saama. Wo le mu ɲiŋ ti ko a te a la mandaa kafu la, a te a la mandaa ɲiŋ talaa la, luwaa ye miŋ fo wo le be ke la. Wo ɲiŋ kamma la n na Conseil constitutionnel moolu miŋ be jee, wolu bundaa miŋ to na kiitindiri bundaa ɲiŋ danta jee le to, wolu le naata ɲiŋ fo a ye, ko a ye ko saayiŋ luwaa i fankoo ɲaato duŋ miŋ ye a loŋ ko mandaa ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko élection miŋ i ye a fo ka a ɲorondi fo janniŋ décembre naa la tili 15, i ko a te ke noo la bii, a te ke noo la saama. Komi n baa duŋ ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ ko élection ɲiŋ be ke la ɲiŋ tubaabu karoo miŋ be a konto tili 25 ɲiŋ, ko ali ye tappaleyaa la baakoo to aniŋ keseyaa la baakoo to pour que ate Macky Sall ɲiŋ si moolu découragerndi, pour que moolu kana taa i la carte d'identité taa. Ali taa ali la carte d'identité taa, élection be ke la, wote be ke la, n ka miŋ fo ali ye baatono. Inchallah, ali si a loŋ ko a ye luwaa miŋ londi pour que a la mandaa ɲiŋ kafu, ali si a loŋ ko n na kibaaroo, n na ke fenkenkoolu, a to duŋ n na kiitindiri bundankoolu, i maŋ soŋ a ma bii, i maŋ soŋ a ma saama, a luwaa ɲiŋ i ye a bayi le, ko a ye a niŋ n na bankoo la ɲiŋ luwaa ɲiŋ maŋ taa baadiŋo, inchallah. Wo le mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko a jiita saayiŋ saayiŋ, télévision bee be a fo la, ali si a kalamuta. Ali la baadiŋ Kara Abdullah Buur Saatee kono, waati wo waati ka ali kibaari doroŋ baadiŋo. Mandiŋ na bundaa fele, Mandiŋ na kibaari bundaa fele, ala baraka fo-ɲaa to. Ko boyindi ɲe, moolu be kuma la ɲe, ŋa fenke. Ma Alfa be taa seneyaa la, wala ŋa kuu je. N ka a fo le ko Macky Sall be taa kaŋ ne. Alhamdulillah, tentoo be Ala ye, Macky Sall be taa kaŋ ne. Yaa, aduŋ bii bataa wo bataa be Gambia kaŋ bii, bataa wo bataa be n kunna bii, Macky Sall. Adama Barrow la kurti jaloo kuntuta le, because a ye a loŋ ko Macky Sall be taa kaŋ ne. Adama Barrow be daameŋ bii, a ka meŋ sigi noo a daŋ dooyaata. Macky Sall la feeroo bee le tiɲaata. Silaŋ Macky Sall ke wo be taa la le. Bari fo wo be ke la le. Macky Sall wo be taa la le. Aduŋ niŋ Macky Sall taata bii to, a la gofundoo meŋ be n kunna teŋ, a la ɲiŋ gofundoo. Ɲiŋ fanaŋ Gambiyankoolu bee ka wuli, a ka bula a nooma, a bula a la fenkoo nooma, a la président nooma. Yaa, a ka bula a la président nooma. Baawo Sénégal militaire meŋ be Gambia, niŋ a diyaata Ala ye, wolu be taa la le. Gambia, niŋ Macky Sall bota, Gambia, n be feere ke la le, Gambia bee ŋa n buloo dii, Sénégal militaire meŋ be Gambia ka taa. Parce que kele te Gambia, i be muŋ ne ɲiniŋ na Gambia? Sénégal militaire be muŋ ne ɲiniŋ na n na bankoo kaŋ? Kele te bankoo kaŋ. Sénégal militaire le ye taa Sénégal. Banta. Banta. Bii Macky, feere, ɲiŋ jiki wo jiki te, ɲiŋ ŋa a miira bii, duniyaa bii, ɲiŋ, a toxo ndi, Adama Barrow hani Ala maŋ laa a la de, Macky Sall doroŋ. Ɲiŋ na mansayaa bee, a ka a miira ko ate le mansayaa le meŋ be Macky Sall le bulu. Bari a duŋ tooɲaa la, because mansa, Macky Sall le be responsible niŋ Adama Barrow la kuwo bee la. Feere wo feere, niŋ Adama Barrow ka a dadaa, Macky Sall le ka a bula a koto. Macky Sall le ka a bula a koto. Macky Sall keta moolu bulu bataa ti. Gambia be ɲiŋ bataa wo bataa meŋ be kono. Hani na ɲiŋ président bere fawo meŋ tambita, Macky Sall le ka ɲiŋ na bere fawo bee duŋ ɲoo to ka ɲiŋ kendiŋ diyaagoyandi ka Adama Barrow tambindi n kunna. Macky Sall le mu. Ɲiŋ feeroo bee Macky Sall le mu. Aniŋ IEC. Itelu le ka i daa dii ɲoo la. I maŋ a je a naata ko Talib Bensouda ye ko ka kafu Adama Barrow. Macky Sall. Ite le mu. Bari saayiŋ n be dahaa la silaŋ, inchallah. Niŋ Macky Sall taata silaŋ, Gambia silaŋ, ntelu fanaŋ saayiŋ n be n faŋ soto la. Yoo, n baadiŋ, i ka ɲiŋ meŋ ɲininkaa ko muŋ ne ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu kayitoolu ti miŋ ye a loŋ ko breaking news, safeeroo meŋ be a bala ko, Senegal la kiitii buŋo, wo le ye ɲiŋ yitandi ko ka a je ko Macky Sall, n bee hakiloo be a kaŋ ne koomanto. A ko ate ye électionoo waatoo push le, because a maŋ a favour. Yoo, kiitii buŋo naata naa meŋ yitandi ko Macky Sall ye wo meŋ ke, a maŋ ke luwaa ti. Anduŋ a naata a faŋ tintiŋ a la dipiteolu meŋ na puru ye a maakoyi, wolu fanaŋ na wo maŋ ke sinfaaɲaa ti meŋ mu luwaa ti. Wo ye a yitandi le ko niŋ Ala sonta Macky Sall wo bi taa le. So, a la governor meŋ be Gambia, Adama Barrow, wo le ye a tinna a maŋ laa noo, a maŋ sii noo, wo le ye a tinna a ka oppositionolu kumandi. I ye naa, i be a maakoyi la ɲaameŋ, a be a faŋ see la ɲaameŋ, ka a faŋ muta, ka a faŋ tenkundi. Anduŋ fulanjaŋo ka a je ko duniyaa si a maakoyi noo kodoo to, i si a recommend ka a je ko ate ye moolu le ke kiliŋ ti. Wo ye a tara ko ate be hameriŋ UDP le kamma ka i la moolu muta ka i saŋ, ka a faŋ sembentuyaa, ka a faŋ bambaŋ ne semboo to. Ali m bee duwaa ka a je ko Macky Sall ye taa. Niŋ Macky Sall taata, fulanjaŋo be ke la ate le ti. Because a maŋ a tuku, a te a tuku la, a te a meluŋ na. Bankoo naafuloo a be a bee pusuru pasara kaŋ. Duniyaa moolu ka ɲiŋ ne fo, niŋ luwaa kendoo be bankoo kaŋ, a maŋ ɲaŋ na ko ka a je ko, kaari le ka n dawali soŋo dii nte la, walla kaari le ka nte diŋolu la karambuŋo joo, kaari le ka koridaa saŋ nte ye, a ka motoo saŋ, nte be tara la wo le sawoo. Bari population ye i koo dii wo la, wo le keta Gambia, wo le be keeriŋ Gambia. Wo le ye a tinna Adama Barrow be n na dipitewolu muta ka a bee sankaŋ, a ko i taa dipite buŋo to, i si ate la agenda dammaa push. Wo le ye a tinna n taata election la ŋa a gaɲe, i ye n na petition muta i ye a fayi. Banta, Assan Jallow niŋ a booɲoolu, Alieu Momodou Njie, ŋa a miira ɲiŋ si ke karaŋ baa ti de. Anduŋ itolu duŋ ko karaŋ nte le, Alkuraanoo karaŋ, a bee fake. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Drago Siden. Yoo, ali ɲiŋ audio lamoyi. Senegal, Macky Sall maŋ succeed de. Senegal la luwaa buntonkoolu ko a te ke noo la. Ko bere fayoo be ke la, a te ɲori la. A ko a te ɲori la. Macky Sall la feeroolu maŋ taxa noo de. Senegal be bere fayoo ke la le.